Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in, yooqo chi na'leb'ak b'ayaq ut yooqo ajwi' chixjultikankil li k'aru xqatzol chiru chixjunil li xamaan a'in. Xoo'aatinak chirix li ixq aj Samaritana, li k'aru tz'aqal li xb'aanu li ixq a'in a'an naq ka'ajwi' kixnaw li yaal sa' xtawb'al rib' rik'in li Qaawa' Jesus xb'aan naq a'an a'an li yaal, a'an li b'e, a'an li yu'am, a'an li kolb'a-ib'. Li ixq a'in moko kikana ta chi ch'anch'o. Moko kixk'am ta li xha' sa' li rochoch ut kixye ha' sa' jun chik li kutan tinwotz chaq reheb' li komon. Ink'a'. Maare aajel raj ru li xha', ab'an li ixq a'in kixkanab' li xkuk aran chire li ha' ut sa' aanil kiko ut kixwotz re chixjunileb' li xkomon li wankeb' sa' li tenamit li esilal Qajultikaaq chanru ke'chaq'b'en eb' li rech tenamitul li ixq a'in. Anaqwan naqapaab', moko xb'aan ta li k'aru xaye qe. Laa'o tz'aqal xqab'i ut naqanaw naq a'an tz'aqal laj kolol re li ruuchich'och'. Qak'ehaq reetal arin chanru naq sa' xk'ab'a' jun li ixq, jun li tenamit ke'ruhan xtawb'al laj kololeb' re. Maare li xtzolom li Qaawa' Jesus wank li xk'a'uxeb' re raj naq te'xwotz li chaab'il esilal re chixjunileb' sa' xb'een li ruuchich'och', ab'anan ink'a' neke'xnaw naq wankeb' ajwi' li aamej li ak xkawresiheb' chik anan rib' ut li yal ka'aj chik wulak chi xwotzb'al li esilal a'in malaj li riyajil li esilal a'in sa' li raameb', a'an li taatz'aqob'resinq ru lix paab'aaleb' rik'in li Qaawa' Dios. Li k'a'ru yoo chixk'utb'al chiqu li ixq a'in, a'an lix seeb'al lix ch'ool chixyeeb'al li chaab'il esilal chirix li Qaawa' Dios. Arin naqak'e reetal chanru naq li raatin li Qaawa' Jesus sa' li versículo 13 re li capítulo 4, Chixjunil li taa'uk'uq re li ha' a'in, taachaqiq wi'chik re, A'ut li taa'uk'uq re li ha' tink'e laa'in, maajoq'e chik taachaqiq re. Li ha' tink'e laa'in wanq rik'in jo' jun yu'am ha' nab'ululnak re li junelik yu'am. At was wiitz'in, li rusilal li Qaawa' Dios, jo' naxye sa' li raatin arin, taab'ulb'utq sa' li aamej li nak'uluk re. Jo'kan naq li aniheb' neke'rataw xtawb'al ut ruk'b'al li ha' a'in, naru neke'xtaw anaqwan ajwi'. Naq us ta aajel raj ru li xha' li yoo chi xik chixsik'b'al, kixkanab' aran re xik chixyeeb'al li chaab'il esilal rik'in chixjunileb' lix komon jun tasal. A'b'an wan jun li ink'a' xqak'e reetal arin ut a'an li kixb'aanu li Qaawa' Jesus. Taatz'okaaq ut taachaqiq re. Li ixq a'in kisach sa' xch'ool li xchaqi'eel li Qaawa' Jesus, chi moko kixk'e ta li ruk'a' li Qaawa' Jesus sa' xtawb'al naq li Qaawa' Jesus a'an laj Kolonel. Maak'a' chik kiraj re ma toj taachaqiq re li Qaawa' Jesus, ma taatz'okaaq. Ut eb' li xtzolom naq ke'wulak, ke'xk'am li tzekemq, ink'a' chik kiraj wa'ak li Qaawa' Jesus. Ut jo'kan naq ke'xk'oxla naq wank ani xk'amok re li xtzekemq, ab'anan naqanaw naq maawa' a'an li xtzeka li Qaawa' Jesus. Li Qaawa' Jesus kixtoch' li raam li ixq a'in re naq tixtz'il rix li xyu'am, re naq tixk'e reetal naq wank k'aru li yo chi ramok chiru xnach'ob'resinkil rib' rik'in ut xtawb'al rib' rik'in laj Kolol re. Xb'aan naq ka'ajwi' a'an nanawok re chanru naq taarataw xtawb'al rib' rik'in laj Kolonel. Xqab'i ajwi' chirix chanru naq li Qaawa' Jesus kixch'olob' chiru li ixq a'in naq li xpaab'aal moko a'an ta li tz'aqal paab'aal, xb'aan naq moko yoo ta chixb'aanunkil jo' raj naxk'ulub' li Qaawa' Dios. Aran sa' li hu Juan capítulo 4 versículo 24 naxye, Li Dios a'an musiq'ej, ut eb' li neke'loq'onink tento naq te'loq'oninq rik'in musiq'ej ut rik'in li yaal. Sa' jun chik aatin, naraj naxye naq li qakolb'al naqataw ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li xpoyanamil li Qaawa' Jesus laj Kolonel. Moko sa' junaq ta li na'ajej, moko sa' junaq ta li iglesia. Nakatruhan chixloq'oninkil li Qaawa' Dios sa' musiq'ej b'ar tana nakattawlimank. Xqab'i ajwi' chanru naq li Qaawa' Jesus moko kixq'ooti ta chaq li b'e re ink'a' raj nume'k Samaria, xb'aan naq ak wank jun rajom nume'k aran Samaria, ut a'an a'in. Arin kixb'alq'usi ru li k'aru neke'xpaab' eb' laj Judio, xb'aan naq Wi te'xpatz' xtenq'eb' malaj te'xtenq'a junaq reheb' li poyanam a'in eb' aj samaritanos, nakanaak ajwi' sa' xb'eeneb' a'an xsuq'isinkil li usilal li neke'xk'ul ut ink'a' neke'raj xk'amb'aleb' rib' rik'ineb'. Jo'kan naq moko neke'raj ta raatinankileb' chi moko nume'k nach' rik'ineb' laj Samaria. Li Qaawa' Jesus kixjal ru a'in. Kixjal ru li na'leb' a'in xb'aan naq naqanaw naq li Qaawa' Jesus kik'ulun sa' xb'een a ruuchich'och' a'in re aakolb'al laa'at ut re ajwi' inkolb'al laa'in. Maajun li naxtz'eqtaana jo' ak xqab'i. Chan ru naq truuq chixtz'eqtaanankil junaq reheb' li poyanam? Ma ink'a' tab'i' sa' xk'ab'a' chixjunileb' naq xchalk chi kamk? Sa'eb' li qahoonal anaqwan, mare nokootenq'ank, ab'anan naqab'aanu sa' xk'ab'a' naq li Qaawa' Dios nokoorosob'tesi. Ab'anan, k'a'ut naq ink'a' taqab'aanu li k'aru xb'aanu li Qaawa' Jesus? A'an kixkub'si rib' ut kixtz'aama li ruk'a' re jun li ixq aj Samaritana. Kixpatz' re b'ayaq li ruk'a' ut re ajwi' naq tixsuq'isi ajwi' li usilal re li ixq a'in. A'an aj raj wi' li taqab'aanu laa'o anaqwan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li k'anjel a'in chiru li xamaan a'in. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' junaq chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li Dios chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.